Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amsalim ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala nabiyina Ibrahim hanifah wa ma kana minal musyrikin. Raditu billahi rabban wa bil Islam dinan wa Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Yang hormati dimuliakan Tuan Imam, pengurusi atau nazir madrasah ini, dan seluruh anggota puasa, seluruh ahli jemaah muslimin muslimat yang dihormati sekalian. Seperti yang disebut oleh saudara pengurusi tadi, malam ini dalam majelis tazkirah, kerana kuliah selalunya diberi oleh orang yang khusus berkelulusan dalam bidang usuluddin. Tazkirah kita ingat memperingati antara satu sama lain dalam apa hal sekalipun, tidak khusus. Sebab di Malaysia ini bila sebelum kuliah dia mesti datang daripada ustaz yang berkelulusan dalam pendidikan Islam, itu kena terima budaya sini. Kalau di negara Arab semua pergi kuliah, menuntut pelajaran muzik pun dipanggil kuliah muzik. Itu lain budaya kita, kuliah datang daripada orang yang berkelulusan agama. Tugas kita ialah kita dalam bentuk ingat memperingati fadzakir innama anta mudzakir, maka berilah peringatan kerana sesungguhnya kamu hanyalah orang yang memberi peringatan. Muslimin muslimat yang dihormati sekalian, malam ini sudah masuk kita 10 hari ya. Kita dalam bulan Ramadan tentu lebih lama kita kena renung ke dalam. Dari kita bercakap hal luar, artinya ke dalam itu, ke dalam diri kita, keluarga kita, masyarakat kita, ummah kita. Nah, ini yang kita kena renung dan buat muhasabah, disiplin yang diajar sepanjang bulan Ramadan ini, supaya kita sentiasa mengingati kita ini hamba Allah dan akan menemui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh itu bila kita cakap hal ke dalam, artinya ke diri kita, kita kritik diri kita, kita kritik keluarga kita, kita kritik masyarakat kita, tanpa kita lihat aliran pemikiran seseorang itu. Bagi saya, orang yang mengucap 2 kalimat syahadat, mengaku Tuhan itu Allah, Muhammad itu Rasulullah, mereka adalah Islam. Adapun batal syahadat sesuatu itu tugas ustaz ada tamu murai. Saya bukan nak murai batal syahadat, bukan dalam bidang kemampuan kita. Jadi kita bercakap orang yang mengucap itu adalah orang Islam yang mengaku Tuhan Allah, Muhammad adalah Rasul, maka mereka adalah orang Islam. Saya yang kumpulkan beberapa perkara malam ini supaya hubungan saya dan hubungan kita bersama. Umat Islam pernah menjadi pemimpin di atas muka bumi ini. Kita mewakili umat Islam mempelajari dalam segala bidang, termasuklah ilmu, tamadun, ilmu sains, kedokteran. Sampai sekarang umat masih mengkaji lagi penemuan-penemuan yang dibuat oleh Ibnu Sina terhadap ilmu perubatan, Al-Jabar dan Al-Jibra, ilmu hisab modern. Begitulah juga ilmu-ilmu yang lain. Di sudut pentadbiran kenegaraan, bagaimana penyelesaian masalah sosial di zaman Umar bin Aziz menjadi bahan renungan, bahan kajian sampai hari ini. Hadirin sekalian, sampai ke puncak keagungan, pemerintah
pemerintah lupa daratan, rakyat lalai. Akhirnya habis sekalian Yahudi dan Nasrani berjaya menjatuhkan, mengalahkan peradaban Islam, sehingga kita berada di saat yang paling lemah. Paling lemah di zaman kita ini 100 tahun yang lalu, yaitu kurun sekarang ini. Tanda kelemahan kita yang paling nyata sekali yaitu apabila tempat suci kita dikuasai oleh Yahudi dan Nasrani. Inilah kemuncak kelemahannya. Di mana tempat suci kita? Yang pertama Masjidil Haram, yang kedua Masjidil Nabawi di Madinah, yang ketiga Masjidil Aqsa. Kemuncak kelemahan orang Islam, semua tempat suci ini dikuasai oleh Yahudi dan Nasrani. Mekah dan Madinah dikuasai oleh Darul Arabia. Baru terbelas. Masjid Al-Aqsa dikuasai oleh Inggris pada tahun 1917, kemudian tahun 67 dikuasai oleh Yahudi. Tak adalah sesuatu kaum itu panglima bila kepala bapaknya dipijak oleh orang lain. Kita tengok dalam film Goromi, cara dengan Inawan kata ni kepala pak, ni kepala pak aku, ampan ni aku pijak kepala pak aku. Kalau tidak kepala pak aku, artinya orang rumah mana-mana tidak akan tumbuh. Sekarang kepala bapak kita bukan dipijak, diberak, ditendang. Artinya 1.500 juta umat Islam di dunia ini berada dalam kehinaan apabila kiblat kita, tempat suci kita, yaitu Baitul Maqdis, masih lagi dikuasai oleh Yahudi. Di dalam kelemahan ini, hadirin sekalian, coba kita lihat kehidupan orang Islam secara umum. Secara umumnya orang Islam, termasuk kita sendiri, kadang-kadang kita rasa kita ikut Al-Quran, tetapi yang berlaku Al-Quran ke kanan, kita ke kiri. Dia tidak paralel, tidak bersama, tidak bertemu. Saya ambil contoh di zaman kelemahan orang Islam ini. Kita lihat juga agama lain secara basic, kita baca adalah Kristian, Buddha, Hindu. Baru ini saya kata meraihkan kematian pemimpin masyarakat Cina diceras dan meninggal dunia. Saya tengok konsep talqin mereka, kita sebut talqin, tak lagi jauh daripada talqin kita. Cuma dia pakai bahasa Sanskrit, bahasa agama. Buddha itu melahirkan, bukan bahasa Cina pun. Biasanya orang Cina nak faham tak? Tak faham. Macam kita lah setengah-setengah dengar baca talqin pun tak faham. Jadi saya sebut konsep keagamaan di sini dalam Islam. Tak ada agama bagi saya yang menekankan soal kemasyarakatan begitu tinggi sekali, melainkan agama Islam ini. Sebab itu kemuncak perjuangan Islam ini dia mesti wujud apa yang dipanggil negara berkebajikan. Kita lihat pesan Allah Subhanahu wa taala memperingatkan kita soal kebajikan ini. Ar-Rabbul ladzi yukadzibu bid-din, fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Apakah kita tak lihat orang mendustakan agama? Orang yang menghardik anak yatim, yang tidak memberi makan kepada orang miskin. Kalau kamu berbuat itu, walaupun kamu sembahyang, maka Allah menyebut fawailun lil musallin, maka celaka orang yang sembahyang itu. Bagi saya yang tak terlalu lama lagi tegas begini soal kemasyarakatan. Ini ayat Quran, perintah Allah, khabaran Allah. Bagaimana realiti keadaan umat Islam? Kalau kita buka latar berita antarabangsa, kita tengoklah bagaimana umat Islam di Somalia. Kan
Anak-anaknya membesar, kita tengok badan macam katak pisang. Kepala besar, daripada dada sampai bungkuk hidup, bungkuk kata isi. Betik dengan pahmal sama besar. Umur 10 tahun bawa anak dia hidup. Beratus ribu besar begitu. Mereka di kalangan yang berucap doa dan masyarakat. Sebelah negara-negara kaya. Saya biasa berada di Dubai beberapa bulan yang lalu. Saya tengok orang-orang Kuwait. Dia anak muda ini nak terbang ke sebuah negara lain minum pagi di airport. Dia order apa yang dia teringat dia order. Dalam dalam minggu dia order. Sampai dia tempuh sikit, satu dia bayar 2-3 ribu, dia tak makan pun. Dia rasa terseronok, dia bayar begitu. Saya bukan mengkritik orang itu kita tak kenal di tempat itu. Saya kebetulan minum satu meja, kan dia pelawat dia makan. Kita makan kadang kita boleh, tapi kita mau ada order itu. Sedangkan di seberang Laut Merah sana, anak-anak membesar macam katak pisang. Ini terus sekalian soal kemasyarakatan. Di Bangladesh ada 3-4 keturunan beranak bawah jabatan. Pada menikah bawah jabatan boleh kan juga. Beranak bawah jabatan. Kalau miskin ketara berlaku di dunia Islam. Kenapa jadi begini? Kita lihat hal-hal kemasyarakatan amat diambil berat oleh Islam. Di Madinah ada sekalian satu ketika orang miskin ini dia jaga pagi di depan rumah dia ada susu. Dia jaga pagi depan rumah dia ada susu. Tak lama kemudian dia jaga pagi di rumah susu dah tak ada. Siapa yang minta tengah malam ni? Selepas orang itu meninggal dunia, baru dia tahu yang menghantar susu pada orang miskin tengah malam tanpa diketahui oleh tuan rumah ialah Imam Zainal Abidin, cicit kepada Nabi Muhammad SAW. Seorang pemimpin yang bersifat tasawuf itu tinggi sehingga dia buat kebajikan tak mahu bagi orang tahu. Dia meninggal dunia tak orang tahu. Oh, susu tak mahu dah rupanya cicit Nabi itu telah meninggal dunia. Ini sekian ketamadunan Islam yang telah dijelmakan dulu yang menunjukkan tamadun dan parti. Bila berlaku tsunami, saya pergi negara-negarakan ke Phuket dan sebelah orang Islam di pantai itu. Kita pergi beri bantuan, orang beri bantuan, ambil gambar. Bila tak jadi, lakonan semula. Tak balik. Nanti ada lagi. Ambil gambar dulu. Lepas itu kita tanya orang putih yang sedang duduk di situ di rumah. Kita tanya adalah berapa hari kamu duduk sini? 3 months, 6 months, 3 bulan, 6 bulan kita pergi duduk situ buat rumah orang sampai siap buat surau. Ini orang putih. Kita pergi gambar untuk keluar harakah. Jadi habis sekalian nilai kerja kebajikan ini kita masih jauh dibandingkan dengan orang lain, sedangkan agama kita Al-Quran terangkan sebegitu rupa hal kebajikan ini. Saya pergi yang kedua pula hadis Nabi, orang bukan Islam membaca, orang Islam tak tentu baca. Ar-Rashi wal Murtashi. Orang yang beri rasuah dan orang yang terima rasuah tempatnya dalam neraka. Ini hadis Nabi Muhammad SAW, pertumbuh sepanjang zaman, rahmatan lil alamin. Kita mengaku Nabi Muhammad SAW Nabi kita. Apa yang berlaku dari sekian amal rasuah dalam dunia ini, orang Islam yang paling tinggi mengamalkan rasuah. Kenapa? Al-Quran hadis ke arah kanan, orang Islam ke arah kiri. Negara yang paling rendah mengamalkan rasuah dengan muka bumi ini, Finland, Denmark, Sweden. Di sebelah sini New Zealand, Australia, Singapura. Negara orang Islam, Malaysia, Indonesia, Pakistan, Bangladesh. Kalau Pakistan tak ada indeks nak boleh jalan.
fikir, kenapa jadi begini? Di Finland ada orang rakyatnya dapat surat untuk bayar income tax 500,000 contoh. Dia hentak semula surat itu. Dia kata tak betul, cukai kutip pada 500, saya patutnya kena bayar 800. Artinya tak salah sikit dia marah, karena dia patut bayar 800. Kenapa? Karena dia puas hati bagaimana uang dari belanja di negara itu. Ini berlaku pada negara orang bukan Islam. Sedangkan Ar-Rasul dan Mutasyid benar dalam ajaran Islam. Cuaca ini membaca ayat itu. Orang bukan Islam baca, tapi amalannya orang Islam paling tinggi mengamalkan Rasul. Seperti lagi pertemuan kita bersama. Wa'aidu lahum mastata'tum min quwwah wa min ribatil khair tuhibuna bihi aduwallah wa aduwakum. Dan kalau kamu sediakan kekuatan perang yang termampu oleh kamu, tujuannya untuk menggulirkan musuh Allah dan musuh kamu. Masuk waktu itu kuda-kuda perang yang ditambah. Ini arahan Allah kepada mereka yang dapat kuasa memerintah. Realitinya sekarang ini bersebian tak ada langsung orang lain gerung kepada Islam dan negara Islam. Mereka mengalami Afghanistan dulu masa 3 minggu, mengalami Iraq ambil masa sebulan. Kalau yang mengalami Malaysia ambil 3 minggu. Mana dia mengalami dalam negara-negara Arab mengimpor senjata. Apapun senjata lawan sama sendiri. Ini ada sekalian kita kritik diri kita. Kenapa jadi begitu? Kita bila ada sekalian, bila kita mudah-mudah kita larang biji kita. Biji kita menang tak pecah untuk kita panggil biji kita Turki. Kerana orang Islam waktu itu menganggap Turki negara Osmani adalah pelindung kepada orang Islam. Pelindung kepada Baitul Maqdis, pelindung kepada Mekah dan Madinah. Lalu kita lawan dari kita yang tak pecah itu kita panggil biji kita Turki. Semasa British masuk ke Malaya dan sampai ke Terengganu, orang berkolaborasi angkat bendera Turki. Jangan apa-apa kami ada kerajaan yang akan melindungi kami, yaitu kerajaan Islam Turki, kerajaan Osmania. Waktu itu tak ada internet, tak ada TV, orang-orang tak tahu Turki itu ada tu. Turki jatuh ke rumah dan dia kalah dalam perang di Syria dan Palestin menyebabkan British berjaya ambil Palestin. Kemudian dia jatuh ke Lebanon. Tapi di Pulau-Pulau masih lagi mereka mengangkat bendera Osmania. Artinya dalam Islam waktu itu ada pengharapan tempat mereka bergantung. Sekarang ini kalau kita jumpa orang Amerika, orang England, 2 orang masuk hutan atau tempat ayat terjun, kita tak berani usik mereka walau ada lawan laki perempuan atau laki-laki, kita tak berani usik kerana mereka lawan di belakang mereka itu ada tentara yang bala tenteranya juga hebat. Mereka ada izzah. Orang Islam pernah melalui period ini 700-800 tahun dulu. Bila mereka datang berdagang di pulau-pulau sini dengan tongkat, mereka turun Islam. Orang tak berani usik. Walaupun mereka datang satu tongkang, di belakang mereka ada sebuah kerajaan yang hebat. Betul ada izzah pada orang Islam pada waktu itu. Sekarang ini tidak ada apa-apa. Orang bunuh Islam dulu. Tengok berlaku di Myanmar. Berapa ratus dibunuh seminggu sebelum Ramadan. Dibakar rumah, mana terbakar begitu kepada orang Rohingya Islam. Sebabkan negara begini yang Malaysia Indonesia tak memberi kegerungan kepada orang sendiri. Walaupun di dalam rumah tak tidak berlaku. Kita boleh berbaik, kalau terima bukan belum nanti tetap bayar baik. Jadi belum kita berpikir serius pada sekalian. Menambah ini seperti Malaysia menjadi negara yang kuat yang memberi perlindungan kepada umat Islam di sebelah sini pada Quran. Ini kita lihat di sudut itu. Kemudian kita lihat pula di sudut makanan.
Negara-negara orang Islam mengeluarkan makan lebih kurang 8% makanan dunia. Negara OIC. Artinya kalau makan dia kuat makanan dalam Islam, mesti mampu habis. Tak cukup menurut kita. Sedangkan ulama mengatakan menggunakan makanan yang cukup mampu alam. Tapi tidak menjadi tekanan kepada orang Islam sekarang ini. Belanda kecil dan mengeluarkan ubi kentang cukup untuk menyalahi satu Rusia. Itu Belanda. Kita sekalian saya sambut menulis dalam akhbar beberapa ini tentang perintah Allah dalam Quran. Zahar pasal syurbari wal bah bima kasabat aydin nas, telah berlaku kerosakan di darat dan di laut kerana perbuatan tangan-tangan manusia. Ini ayat Quran. Tetapi orang Islam ada perhatian perkara ini. Saya berjuang misalnya, saya masa budak sekolah dulu berjalan kaki lah lintas sawah padi untuk pergi ke sekolah. Lintas sawah. Musim hujan saya balik sekolah, lama tiba rumah. Kenapa? Tangkap ikan. Balik sekolah dengan ikan musim hujan lompat naik atas batasnya, lompat kita benang, keluar ikan biru kita tangkap. Balik baju kotor, baik sekolah kotor kena warna dengan ibu bapa. Sebab baju saya kalau baju kotor kena baju besok pakai pergi sekolah baju lengkap. Musim kemarau pula kita balik sekolah lagi lah jumpa kubang kereta Vios WVS 6496 tolong air. Ada kereta kedua, kereta Vios WVS 6496. Jadi yang sekalian, musim kemarau tak ada kebetulan sampai sekolah. Kenapa? Karena berupa kubang kita tangkap ikan. Ikan nampak banyak, betul dalam beg sekarang. Betul sekarang pulang. Nah, pulang tak lihat kan? Balik rumah kena datang lagi. Itu ikan tu kira-kira masa saya dapat tulak dalam 35 tahun dulu. Sekarang kalau sekian budak kampung saya kadang tak kenal ikan buat, tak kenal sebab benua, tak kenal ikan lebih, tak pernah tengok. Kenapa jadi begitu? Musim padi membesar, pesawat-pesawat buang nak bunuh racun belas serangga, digunakan racun cak di bawah. Mati lebih 3 ikan dalam sawah dan sungai. Kemudian macam-macam pemerintah boleh racun akhirnya pupus ikan di rendang semua sekarang ini boleh sekalian. Budak-budak muda bintang berjaya semua tak kena dikawal. Itu adalah protein cuma. Siapa musnahkan? Manusia bahar fasad firman ulama di mana kasabat aidin nas. Kita tengoklah orang yang tak nak Quran. Orang siap. Saya kalau pergi ke Bangkok, sebelumnya kita terbang balik di Suwanado, kami terbang baru sekarang ini. Dia dibina di kawasan yang Islam aman. Di Bangkok, orang masjid ada 200 bok. Tertentulah masjid ada 200 bok. Ramai orang Islam dia pergi Bangkok, dia cari masjid tak jumpa, dia cari Melayu. Kalau kita ambil tambang, naik menang cawpai tengah pantai, dalam jarak 3 km kita akan jumpa 5-6 buah masjid. Kenapa di tepi sungai? Kerana katanya ini ditawar oleh Siap, tentera-tentera yang diambil sebagai hamba, di antaranya mereka kerja buat, yaitu gali kanal di sekitar Bangkok itu. Maka mereka gali kanal, mereka akhirnya buat masjid dulu di situ, dan bahasa Melayu tidak malah. Itu masjid banyak di sekitar sungai. Kita naik ke teman, saya selalu pergi ke pasar Minggu. Pasar itu lebih kurang 10 kilo dengan lapangan terbang baru. Di situ kita lihat ikan belang, besar belang, besar betul, berkelumpuk akan meja. Saya tanya mereka, mana ini
ambil ikan wahyu. Maka kata di sawah di sekitar Bangkok ini. Artinya pertanian mereka hebat. Padi semua mereka mengekspor utama dalam dunia. Ikan mereka penuh dalam sawah. Pertanian mereka maju dalam sekitar Quran puasa. Kita ada Quran. Zahar pasar terbaik letak. Di mana sahabat ilmunya. Tapi dalam Islam tanpa sedang sibuk membunuh ikan-ikan di sawah. Kalau hakikat kita paham, kalau kita nak ajak orang Islam tentang lina semua itu, relatif tak nampak lagi, dia tak nampak. Tapi hal nampak ini yang sebenarnya kita lihat yang berlaku di dunia Islam. Seterusnya sekalian kita lihat ulama, innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang Islam itu bersaudara. Selalu kita baca. Buat mana membaca, membaca, tapi realitinya orang Islam paling banyak berperang sesama sendiri. Orang Islam itu bersaudara, tapi orang berperang sama Islam. Iran, Taliban muda, Somalia grup muda dengan grup pemerintah di Irak sekarang. Kerajaan disokong oleh China dan Rusia, pemerintah oleh Amerika, Prancis, Britain, Saudi dan sebagainya. Yang berperang belah mana terbunuh kuat, belah kanan tembak Allah Akbar, belah sini tembak Allah Akbar. Saya sebut ini menjadi renungan kita semua, kenapa orang Islam berada dalam keadaan begini. Ada keluhan sekalian, keluhan sudah kita keluh, tapi cahaya-cahaya kemenangan sebuah Islam itu alhamdulillah sedang tiba hasil usaha yang dibuat oleh umat Islam itu sendiri. Kalau kita lihat, kalau kita nanti bermula daripada zaman Al-Afghani, turunnya umat Islam ini, orang Muslimin dan rakyat Islam yang lain, alhamdulillah sekarang kita lihat Islam kembali bertambah. Ikhwan yang diharamkan, dibunuh pemimpinnya, ditangkap pemimpinnya, masuklah penjara, baru-baru ini diterima untuk menjadi presiden di sebuah negara itu saya. Begitu juga di mana-mana kita lihat Islam mulai diterima. Saya sebut kepada Muhammad Tencor, kamu buat kerja ini adalah pekerjaan Islam. Kalau anak untuk rumah dia sampai dulu. Kalau apa-apa nak membela penindasan dia dulu. Contoh ni dia didakwa ini karena tak mau keluar dari Mekah. Ini paling buruk manusia dari dia. Orang dia takut Mekah, dia tak mau keluar. Dan dia keluar pukul 1 pagi diperintahkan supaya keluar, dia tak mau keluar. Kena usuk dia keluar. Akhirnya dia didakwa di mahkamah, saya dihalang penjawat awal. Saya kata oleh juara, kamu buat kerja ini semua kerja Islam. Yang penting kamu kena terima, yaitu Tuhan itu Allah, Muhammad itu Rasulullah, kamu Islam sejati. Ketika itu mereka supaya dia dengan soal hidayah ini Allah yang memberi, tapi kita menjalankan tanggungjawab setakat yang kita boleh. So, kamu buatnya kerja Islam, tapi kamu perlu syahadat. Kalau dia syahadat mesti begitu juga lingkungan ini bisa cakap pada dia dan pada yang lain. Kita tidak ada sekalian. Ini untuk guru yang habis itu. Kita maulid Nabi kita baca agama asalnya kaidah rahmatan lil alamin. Dan tidaklah kami utuskan engkau Muhammad melainkan membawa rahmat ke sekalian alam. Kadang-kadang sebelah supaya ada orang Cina yang duduk bertahun-tahun. Kemudian maulid kita tak duduk yang mana-mana. Kita tak pernah panggil dan ingat syarat seperti yang Nabi Muhammad SAW. Kita jadikan Islam agama lain pada orang lain itu orang Islam, alhamdulillah. Tapi Islam bukan agama lain. Islam agama untuk semua. Berarti kita berbuat Muhammad, kawan-kawan kita, kenalan kita, Cina yang kita berhutang, bersama kita kena panggil datang. Dia mereka makan, sebelum makan ceramah ringkas tentang siapa dia Nabi Muhammad SAW. Dan sekarang ini kami penerimaan orang dari Islam. Ini memang segera dalam masalah di limit dan tidak pakat ini. Tidak hubungan dengan Muhammad ini dan kita yakin
di atas perintah Allah. Inna Rasulullah yang usulkum bersabit aqdamakum. Jika kita melanggar agama Allah, Allah akan dorong kita memperteguhkan kedudukan kita. Jadi sekalian, kalau ada semuanya mengenai adalah saya mengakui kepada trust, yaitu pimpinan Cikgu Razmi yang banyak menentukan hak umat Islam di mana-mana, terutama dalam Ramadan yang raya ini. Mereka nak juga tadi itu kalau Allah ada, karena mereka diusir, dibunuh dan sebagainya, keluarga mereka perlu bantuan, dan kita boleh melalui trust pimpinan Cikgu yang dia beberapa lagi akan bertolak ke Myanmar, dan mereka ada lawatan NGO ASEAN untuk pergi melawat di kawasan yang umat Islam dibunuh secara langsung kelompok ini. Setakat inilah dua dari sekalian, renungan mereka semoga semua kita buat islah pembetulan termasuk saya yang bercakap, tuan-tuan yang mendengar, supaya kita semua sentiasa berdoa dan berharap bila Ramadan ini kemenangan 1 Syawal kita kembali berada di landasan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ihdinas siratal mustaqim. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.